Dan di YouTube juga kita masih sama-sama belajar. Kita masih sama-sama pemula. Dan kami juga masih sangat membutuhkan dukungannya ya, Pak Bro dan Bu Bro. Mas Bro, Mbak Bro. Kita maju lagi. Kita maju lagi. Kita ngikutin Pak Bro. Pak Bro itu kalau mau pindah tuh nggak ajak-ajak ngelonong dia tempatnya. Dan ini sangat sulit ya untuk naruh tripodnya, itu miring-miring karena ya itu tadi nggak rata, tempatnya nggak rata, jadi kameranya ini agak miring ini. Tengok. Ya, sampai ke pinggir-pinggir kolongnya. Pak Bro nih sampai ke pinggir-pinggir kolongnya, Mas Bro dan Mbak Bro. Inilah perjuangan perintis, bukan pewaris ya. Dari saya mulai menikah dengan Pak Bro ini, alhamdulillah kami sudah hidup mandiri ya. 3 hari saya menikah, saya diajak sama Pak Bro merantau di Muara Enim, Sumatera Selatan. Sampai saya punya anak yang pertama umur 6 bulan apa 7 bulan ya, saya baru pulang ke tempat ibu saya yang ada di Lampung. Kemudian saya tinggal tempat ibu saya itu nggak lama, 3 bulan saya tinggal tempat ibu saya. Habis itu saya sama Pak suami itu ngontrak, teman-teman. Kita ngontrak, suami kerja serabutan. Tahu circle nggak, Mas Bro dan Mbak Bro? Sumil kayu lah kalau bahasa sekarangnya ya. Dia itu pegawai sumil kayu yang gajinya cuma kadang 1 minggu itu cuma 500.000, 300.000. Dan saya di rumah nggak nganggur ya, dulu tuh waktu di Lampung tuh saya jualan ya, jualan apa namanya, aduh Mbak Bro, kita jalan dulu nanti ceritanya. Ketutup. Dulu tuh saya jualan ikan belut, jualan ikan lele keliling waktu Pak Bro dan saya itu ngontrak ya. Setelah itu karena namanya kerja sama orang ya, kadang kerja kadang enggak, akhirnya suami itu memutuskan buat bertani. Dan kami bertani, jadi tanam padi, nanam jagung. Kalau malam Pak Bro itu cari ikan di muara, cari kepiting, cari udang, apa aja yang bisa dicari, bisa dijual kita cari, Mas Bro dan Pak Bro. Kita borongan tebas jagung, kita Pak Bro itu ngojek jagung, ngojek ngeluarin apa namanya, padi, karena kita kan agak di dalam bertaninya itu, setengah jam dari perkampungan. Jadi kita ngeluarin dulu pakai motor ya. Upahnya dulu itu 1 karungnya 6.000.
Itu Pak Bro aja sambil bonceng anak saya yang cewek kalau dia ngojek. Karena anak saya yang cewek itu ayahnya kemana-mana dulu masih kecilnya ikut terus. Karena sekarang saja dia sudah gadis, dia sudah malu kalau jalan sama ayahnya. Jadi jarang ini sama ayahnya dia. Setelah itu kami itu ngumpul, tahu ngumpul teman-teman. Kita tuh ngumpul di Gunung Tanggamus, di puncak Gunung Tanggamus. 1 tahun itu teman-teman, kita nggak punya tetangga, kita kehidupannya cuma sama monyet-monyet di sana lah. Sampai akhirnya Pak Bro tidak betah dan kita cari kehidupan yang ini ya, yang mengadu nasib, kita merantau lagi. Masya Allah dalane, Allahu Akbar, la haula, tunggul kabeh. Wah, Jan, tunggul kabeh kecucuk-cucuk sikilku. Ya Allah, lah tunggul lah. Apa ini? Binatang-binatang nih. Nah, Pak Bro-nya udah selesai. Duh. Oke lah ya. Kondisi. Tuh. Oke lah ya Mas Bro ya. Ini udah beres Mas Bro, sekitar jam 1 Mas Bro. Dan saya sudahi dulu video dari saya ini. Saya akhiri. Ini kacamatanya nggak bener Mas Bro. Benerin dulu. Salah juga Pak Bro. Nah. Loh. Gimana? Di mata kaki juga nggak apa-apa. Nah, oke lah ya Mas Bro ya. Saya sudahi dulu video dari saya ini. Kayak Pak Habibie. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam gaspol Mas Bro. Mantap. Inilah hasilnya Mas Bro. Inilah hasilnya. Sudah terang ya Mas Bro dan Mbak Bro. Nah, dan inilah hasil kerja Pak Bro hari ini. Dari pagi dia menebas tebasan. Dia sudah duluan tuh Mas Bro. Dia meninggalkan saya di sini. Oke lah Mas Bro dan Mbak Bro.